Ćao, evo onog cenog tutoriala. Uđite u GIMP. Sad čekajte da se otvori. Ko ima GIMP može ga skinuti, ima link u opisu stranice. Kada vam se otvori GIMP, idite na File, Open i nađite sliku sa kojom ćete raditi. Ovo je prva, dakle pozadna. Zatim otvorite one dvije slike. Ovo je prva slika. I ovo je druga slika. Na ovoj pozadini napravi layer ili sloj, idite na layer, new layer, ok, i morate paziti da vam ovdje bude prozirnost. Otvorite ovu sliku. Idite desni klik, edit, copy visible i vratite se na ovu sliku, edit i da zalijepite sliku ovako. Samo malo moja greška, znači idete ponovo edit, smanjite sliku, uzmite volat, zove se ovako otprilike smanjite, stavite ovdje negdje, uzmite erase tool, uzmite sebi onaj mekši brush, ovaj, povećajte sebi kako hoćete i obrišite nepotrebno. To ne morate baš precizno raditi, jer svejedno se neće vidjeti ovaj dio pozadi. Ne morate ni ovi lačice unutra u kosi, ni to nije potrebno. Ovako bi bilo dobro. Uzmite ovu prvu alatkicu, kliknite negdje desno na sliku. Vratite se na ovo, novi sloj, mode je način, izaberite light and only, izgledat će vam mogu. Sada ponovo idete desni klik, edit, ovo, samo malo, nemojte ovo raditi. Kliknite na novi sloj, merge. Sada tek možete desni klik edit, zalijepi. I ovu sliku smanjiti, treba biti manja od prethodne. Ovako. Postavite i tu, uzmite guncu i obrišite. Ovo bi trebalo malo preciznije, jer neće biti nikakvog načina da vam to pokrije. Možete smanjiti guncu, pa možete i obojiti malo ovo. Tu nije toliko potrebno, ali eto. Ponovo ovo i tu. Stvarite ponovo novi layer, new layer, prozirnost, ok. Izaberite drugu sliku, edit, copy visible, edit, zalijepi. Smanjite i ovu sliku, otprilike da vam stane cijela osoba ovako. Izaberite guncu, postupak znate,
dakle brišete ono nepotrebno. U redu, kliknite sada negdje lijevo na sliku, ovako, znači imamo više selektovana osoba. Kliknite na novi sloj ili new layer, sada mod ili način i zadnji vrijednost. I neki će vam biti ovako kao siva prozirna. Rad je gotovo, možete dodati neki tekst. Evo ja ću vam predložiti nešto, izaberite sebi font, evo ja ću Angelic Core i bijelu boju ću ja sebi. Ukucajte tekst, povećajte evo ovdje, možete ga i pomoći na željenom mjestu. Možete dodati još jedan efekt tekstu. Izaberite Fuzzy Select Tool i kliknite na ove ovdje dvije kockice. Sada će vam se odabrati veći dio teksta. Kliknite na ono što se nije odabrao. Evo ovo i ovo. U redu. Idite na Filters, Light Shadow, Drop Shadow i samo OK. Mislim da će vam biti ovo automatski namješteno. A sada malo pomaknite layer onda gdje vam odgovara. Ovako. Idite na Edge, Flatten Image, kliknite negdje na sliku, izaberite Crop Tool, napravite neki ovako pravougaonik, sad kliknite na sredinu njega, to je da vam odsjeća ovo doli bit. Gotovo je, sad čuvajte. To je to, postavljajte radove na zid da vidim kako vam je ispalo. Hvala.